الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الآية سورة الله العظيم. فقال نبينا محمد شفاعتي في يوم القيامة حق، فمن لم يؤمن بها لم تكن من أهلها. ففعلها سليمان يا حي يا قيوم يا رب محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي أكرمني بحسن صوتي ونغمتي حتى أن من سمع قراءتي يزداد رقة في قلبه وإن كان كسل القلب. اللهم صل وسلم وبارك وسلم. آمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات birahmatika ya arhamar rahimin. Puji dan syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah yang Rabbul Ghafur. Salawat dan salam semoga tercurah limpahkan pada junjungan alam Nabi terpilih, Rasul terpuncul, jaksa yang paling bijaksana yang telah memperjuangkan syiar-syiar agama Islam, yakni Kanjeng Nabi Muhammad kami datang mengharap cinta. Asik. Bentarnya suaranya batuk. Mana ada di umbaran ukuran tindeng sokoto Imam Ubed Jagger komalam lulus. Insyaallah kami datang mengharap cinta sang pejuang Nabi yang mulia, Nabi Muhammad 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 ya Rasulullah. Nabi Muhammad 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 ya Habiballah. Allahumma salli ala Muhammad. Kita sholawat bersama-sama, siap? Orang tinggalkan kecintaan orang kabaki dan Nabi kita Muhammad Rasulullah. Rohatil abiyal tasdur bilayalil mawlidi wa balikun yabdu bima'adil ahmadi wa bima'ali ahmadi wa barikun nur yabdu bima'ali ahmadi fi layalil mawlidi fi layalil mawlidi. Salatullah ala Salatullah ala yasin habibillah ala yasin ala yasin habibillah. Allahumma salli wa sallim wa barik. Pemirsa saudara mukarram, Murabbibul Awqaf, pembagi wajib pembuka acara bersama guru Nusana Bintang Haba
diberikan jodoh, kebijaksanaan dihormati, dan mudah-mudahan Allah muliakan. Amin. Bangsa para guru, para tersangka hadir di sadayana, kita sepuh kuring sadayana, guru kuring sadayana, hormatkan kuring sadayana, mereka mudah-mudahan guru orang sadayana, anjena kembang tugas di perjalanan sing dijadikan jihadul fisabilillah. Amin. Inginkan kebahagiaan dunia, inginkan kebahagiaan akhirat. Amin. Biasa nyelamatkan jalmi baik di dunia, biasa nyelamatkan jalmi baik di akhirat. Amin. Biasa nuduhkan umat baik di dunia, biasa nuduhkan kerka umat baik ku ayah bulan sedari akhirat. Amin. Ibu, bapak pemuda saudara pemudi, bersama para wali murid, kita kantun para orang tua wali murid yang sudah pada tampak hadir sawareh berenya. Anu saya diberikan hormat, anu mudah-mudahan ku Allah dimuliakan. Saya baca abdi teraskeun kana cariosan sepatah ataupun dua patah kata lagu pipayeun baris nuhun kana dihapunten dina sabudaya kalalapatan dosa-dosa anu bahir batin anu karaos atau nabi itu karaosna, mudah-mudahan sadayana masih pada kisah ngapunten. Bade ngapunten bade. Alhamdulillah. Kumaha kabar sehat sadayana? Sehat. Alhamdulillah. Syukur alhamdulillah. Ya atuh ekeri. Gara dua terus teneng. Sing tarik ngajawabna boga duit enggak? Hayang duit? Usaha. Benar, hayang duit usaha. Tapi bentar, kalau kita berbicara seputar duit ya, sadayana jalmi pati butuh duit. Aparat butuh duit. Sok singkong. Jawabannya gampang nih, mah tinggal duit we sakitukeun anu marah mah bapak-bapak. Coba duit bios marah mah bagian bapak. Aparat butuh duit. Pejabat butuh duit. Awewe butuh duit. Salaki butuh duit. Semua orang butuh orang kompak sekali deh. Semua orang butuh siang dan malam mikirin mau liburan pakai, mau rejaban pakai, mau hujan pakai, hari-hari pakai imut duit. Alhamdulillah. Aku senang itu guru makanya suara berarti suara tahu. Ya Allah, Rabbul Alamin. Maksakan sebenarnya mah. Tapi mudah-mudahan sih jadi sehatnya. Sebenarnya itu biasa, di ceramah itu biasa. Bukan alasan kayaknya salah pakai satu guru dia ya. Pada sawal mudah-mudahan sing berkah. Amin. Anjina urang-urangkeun urang sadayana sing langkung berkah. Amin. Ketiga, bekal berkah hidup sadayana terutama anak siswa dan siswi madrasah Darul Ihsan Sukabumi ya. Sukabumi jadi Sukabumi ya. Darul Ihsan wa bima muhammadna ummatun ya'duna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Di antara sekian banyak umat yang telah Allah ciptakan, yang telah Allah bikin, yang telah Allah jadikan, ada salah satunya ayat motivasihan itu dong. Ibu tentang lamun berbicara seputar umat, bahwasanya umat yang telah Allah ciptakan itu bukan cuma seala kadar umat Kanjeng Nabi Muhammad hungkul.
umat anu ku Allah diciptakeun eta teh lain umatna Kanjeng Nabi Muhammad hungkul, melainkan umat Nabi Muhammad kayak Arab umat-umat Nabi yang lain sudah Allah ciptakan. Umpamanya semacam umat Kanjeng Nabi Adam alaihi, Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi, ayat di denu apal Nabi ayat Nabi wajib dikanyahukeun ayat sabaraha? Ayat sabaraha? Jawab yang keras. Kahiji Nabi naon? Coba tolong dinyanyiin. Siap. Ayo. Siap. Ayo. Ayo doa dikaharep teh. Hah? Ngantu bawa duit. Rundayan Nabi apa? Nah ini nih. Wajib kurang salah dikanyahukeun rundayan Nabi. Dari mulai Nabi apa? Sok kurang bareng salah ayo. Wajib agama Islamna uninga rundayanana Nabi utusan Allah Muhammad putra Abdullah putra Mutawif putra Abimana putra Kusoi putra Nabila putra Nabila Bora putra Nabila putra Nuai putra Nabi putra Nabi Murika putrana Ilyas putrana Budar putrana Hijar putrana Mahat putrana Adnan Derajat Dugika Adam Tianan Dugika Adam wajib kuning anak sebab daya jalan sohe sabab daya jalan sohe. Jujur Pak Guru abdi ngarooskeun bangga. Berarti ieu para siswa dan siswi terus diajari ngudingakeun salah sawioskeun daya Nabi. Alhamdulillah. Semoga kita masih diaku umat oleh Nabi, amin. Di akhirat nanti mendapatkan syafaatnya Nabi, amin. Punten neng, tak kenal makanya tak sayang makanya tak cinta maka tak mau untuk berkor. Kalau sudah kenal pasti kamu tahu, kalau sudah tahu pasti kamu tahu. Lalu cinta pun tak kenal makanya tak. Kurang kompak sekali deh. Tuh balik juga ulang kencing ruang. Bo siap. Tak kenal makanya tak sayang. Tak sayang makanya tak cinta. Masalah cinta teh. Abdi waduh. Pacaran juga belum punya tak cinta. Iya, orang teh kudu diwauhan Kanjeng Nabi ti ayeuna supaya Nabi ke di akhirat ngangkeun umat ka urang. Urang mendapatkan syafaat di mantena. Mudah-mudahan sing syafaat di mantena. Amin. Amin. Ya, sekali deui. Allah nyiptakeun umat lain yang ukur umat Kanjeng Nabi Muhammad unggul, melainkan umat Nabi Allah sudah ciptakan. Namun umat Nabi mabuk peryogi kaudingan urang sadaya umat Nabi teh umat akhiruz zaman, umat Nabi yang paling terakhir lamun sekeun di budak mah bungsuna. Naon cenah? Aya di dieu si bungsu aya. Hah?
Ya. Nyaah kene kana cikal, nyaah kene kana bungsu. Kadang-kadang bahasa kana cikal saperda beda kasar saeutik. Tapi kan bungsu lamun bungsu tataekan. Ulun. Habis. Ulun. Ibu turun jadi ulun. Mata pantas budak jadi kumaha. Benar. Namun di antara sekian banyak umat anu ku Allah diciptakeun eta teh aya nu dipasihan pituduh umat saha yaitu umat baginda Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Karena urang sadayana umatna Kanjeng Nabi punten teh naon ari pituduh ya supaya ngahubung jeung karana ilmu. Allah ngaibaratkan kana pituduh bagaikan cahaya. Apa cahaya? Wah, ayeuna aya cahayaan teh. Aya cahaya naon? Matahari. Tanpa cahaya urang moal bisa ningali jalmi hiji-hijina, moal bisa nangtukeun rupa jalma hiji-hijina, betul tak? Bener Bu, lamun sejen ke ayeuna ieu Allah cahaya. Ibu moal tiasa milari ka abdi moal tiasa milari ka ibu. Bener tak? Sok. Ya, hari ini bodas. Ya. Ya. Keren. Hari lalaki. Ping. Jeng aing. Karena pas giliran lagi hebat gitu. Masya Allah. Hari awewe. Gedong. Masya Allah. Ku ayana cahaya orang bisa nembojong bisa ngabedakeun benar. Tapi kalau tanpa cahaya tuh dengekeun jeritan orang buta. Apal orang buta? Terangnya dunia. Ya jawabannya neneng siap? Coba orang coba. Ayo 1, 2, 3 neneng. Sekali. Terangnya dunia tak dapat dinikmatinya, indahnya dunia tak dapat dipandanginya. Terang bagi orang, gelap bagi dia. Indah bagi orang, suram bagi dia. Ibu aduh ingat ya sedih dangin juga nih Pak. Jalannya awak kering di musuhan bulunya saya. Itu bentuknya. Lingkun tua. Allah Rabbana karim. Ya bentuknya. Sok bisa kali ke. Aya dongeng neng. Bu aya gara-gara pangan lampu ketika kalebah salah asup kamar. Iya. Minang tu asup kamar mitoha kabaya. Minang tu boga kaya kabaya ke mitoha Allah. Sangkaan manehana lama mereka di kamar manehna. Digalainya mitoha ge. Bisa banget. Jeung eta mitoha digalai ku minang tu cicing da perlo kan. Masya Allah. Brai teh lampu teh hurungku. Cek mitoha awal teh ada sawijan gering maneh. Paingan asa beda tegangan ieu teh. Dirungkul mitoha awal nang tu. Manehna ngedobrok sujud. Nyanggakeun abdi dihampura, manyuhunkeun abdi dihampura, mahampura ma abdi hampura. Eta mitoha awena paring lakcang ke ngawangkong kieu ibu kabinantuna dan bae ujar kitu itu wae kudu dipikiran dapen. Goblok bisa. Eta teh gara-gara Allah cahaya. Nah iya. Sakola teh merupakan cahaya ti Allah. Bener? Benar. Cahaya ti Allah. Guru kita adalah cahaya. Yang jadi pejabat itu jasa siapa?
Yang jadi pejabat jasa siapa? Yang jadi aparat jasa siapa? Yang jadi ulama jasa siapa? Yang jadi kiai jasa siapa? Menjadi guru jasa siapa? Guru. Kata kurang maling nanti paciwit-ciwit betul bener kok. Paciwit-ciwit lotong selotong penaka tong selotong penaka lotong terus. Benar? Makanya manusia ibu ulah sombong. Kadek neng ulah rumasa boga wajah cantik sombong. Lelaki rumasa boga wajah ganteng sombong. Namun sabab manusia di hadapan Allah itu adalah semuanya sama. Betul tidak? Betul. Ada yang miskin, ada yang kaya, ada pula yang sederhana. Ada yang tinggi, ada yang rendah, ada pula yang menengah. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan. Ngabarang anak ya, bawa teng cemerot ngarep siap? Sok sekali. Ada yang miskin, ada yang kaya, ada pula yang sederhana. Ada yang tinggi, ada yang rendah, ada pula yang menengah. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Benar? Benar. Gelis jeung jote itu sami. Hari anu gelis aya irungan Allah. Aya. Aya irungan budak. Aya. Anu jote aya irungan budak. Aya. Mau dijerona. Anu gelis aya bujuran. Aya. Anu jore aya bujuran. Aya. Mau dijerona. Jaduk Rika. Jaduk. Bener Bu. Kalau bisa ya. Guru adalah cahaya bagi orang Nusantara. Karena tanpa guru, anak orang belum tahu bisa baca A, B, C, D, E, F dan seterusnya. Benar? Benar. Saha mengajarkan eta? Guru. Makanya cintai guru, sayangi guru, hormati guru. Jadi HP ya. Guru ma'uh pati laksana. Benar? Benar. Benar. Neng kebisin neng tos keluar sekolah video pak pernah sareng pak guru pernah jeung ngarencangan neng atuh cenah salah harus kene teh kelas guru abdi teh kenging kitu neng tetep guru ya pokoknya zaman ayeuna mah jeung guru bisa bercanda zaman baru mah guru teh serius Masya Allah rek nanyakeun teh ka guru teh sieun guru sekolah, guru ngaji. Ayo nama guru terbuka kabeh banyak. Kadar anak siap nanya anak ke guru. Contoh, misalkan neng nanya ke guru, gampang. Pak guru, yang ini apa namanya? Jadi bedaan ke guru, ya. Sabab budak mah yang pinter mah kudu yang tatang. Ya. Nang HP neng, kupingkeun. Lamun urang keur tolak ilmu, sangka kurang hasil ilmu syarat aya 3. Ya sabaraha cenah? 3. Kahiji neng lamun urang keur tolak ilmu teh ibaratna daya bedana cara urang ngintip, cara uci ngintip beurit. Syarat uci ngintip beurit eta teh aya 3. Lamun uci ngintip beurit hayang meunang beurit syaratna aya 3. Kahiji ucina ulah uang eong. Ulah naon cenah? Uang eong. Bagus dikasih Kadua ucina ulah lelempangan. Ulah naon cenah? Lelempangan. Katilu ucina ulah nundutan atawa sa. Aya nu sare di dieu.
neng kahiji lamun urang tertolak ilmu pas ketika Pak Guru kenerang kerja Pak Guru anak lihat ke depan kenali keharap ya Allah tukang sebab guru di tanah kahak kecuali lamun cek guru anak-anak lihat ke belakang karek ya kahiji ulah uang eong ini nanti Pak Guru kenerang teh dan gitu maksudnya ulah ngawang ulah ngobrol ilmu Pak Guru kenerangkeun manehna ngobrol bener kadang-kadang sering terjadi eta perkara teh lain dibudak tapi dikolot terus bukan sudah lapar waktu minuan terjadi lah dia bukan dudukan ngawangkong belah dia bukan dudukan belah dia nggak duduk ngawangkong kiai mah kitab mik Tuhan keluar jadi sama-sama benar-benar hasil ilmu jika seperti itu mata ku abdi malamun seger kabenerkan buruk mingguan mustamina jika seperti kia gabungan aja terus di pasar sok sakalian ngobrol ke kia tahu bola digoreng dadakan 500-an hanesan telah kan simbaran anak kata dia aja kos di pasar bayangkan itu mana ngawang budak di pinset alah merendah istiqalah sama atur birit budak ada di ini usul ayam pipis cuma budak mau pipis ayam pipis menjaga hujan ayam kaluannya ayam pipis nah udah pipisnya ayo tulang pipis padahal mana nanggung Masya Allah ya perhatikan mas ketika guru nerang ketika mau balik ceramah ketika kiai mulu sangka kurang hasil ilmu itu kurang ngobrol tapi kurang kunjungan itu terutama yang berkapara penerus sebangsa dan setanah air pihak ini amanatnya namun segera belajar pilari kabar dari ulah ngob kedua neng syaratna urang lamun hayang hasil ilmu eta beuri teh ulah lelempangan ulah gadaging dina abdi lamun urang keur belajar mihape pas ketika guru kenerangkeun ulah gadaging ulah lelempang lain pas ketika guru kenerangkeun kelahkeun saling baledog kertas yang sebaledog kertas aya biasanya kita lebih sering dari saya itu bulantik ketika kantor alurkan kabelah wetan di belah wetan kabelah kulon pas dibacanya surat nanti engkau bagaikan permata berkilau laksana bintang cantik wajahmu membuat diriku bahagia manis untuk membuat diriku berbahagia sungguh diriku tidak mengerti mengapa aku jatuh cinta pada dirimu. Bukan kita mampu mencari wanita yang lain, tapi setelah melihat diriku sudah bahagia. Berdosakah bila diriku mencintaimu dan bolehkah aku bercinta dengan sudah? Gaul. Pas anu hiji dibuka, ya mah dibaca nanti kudu boga surah enakeun. Kumaha? Katanya diriku tercinta. Oke, tidak. Terus tidak bisa mengus bisa mengus benar tak? Ulah kata gini perhatikan pas ketika guru nerangkeun jangan elek yo mah ajengan ceramah kiai nerangkeun mana geus komentar geus kakale geus kakulun geus kakitu geus capek mah balik katilu sanak ucing ngintip berit keneh di HP lamun ucing hayang menang berit ucingna ulah nunggutan ucingna ulah jadi anak sekolah ya pas ketika guru nerangkeun pas ketika guru memberikan pelajaran me HP ulah
ulah sarar suganti koko pemoti terus kan teman beri mau gitu ada yang tadi tujuh lagi suganti koko pemoti kebenaran abah itu namanya si abah ya apa menurut daya pendengaran bisa kurang udah gede lah kita ajengan anom cek ajengan anom bapak mungkin mati sunatkan memek sholat sunat kudu nyusul siapa langsung mencuring Ustaz tiba baheula kejar Arab Abah. Iya, kena di Abah. Umur 50 tahun kakarut kisah. Kita pemaham sunat mana sholat kudu nyusul. Batu manusul, iya manusul. Balik pamu gereja. Masih ini, aing menang kalau mau ajar masih bagian. Naon sedikit, ya ajian Allah. Ucapan bis anjeunna urang pasunatan disunatkeun memeh salatnya aya mah kudu nyusul heula. Sini dicoreng naon eta kieu teh meunang sampeyan teh percaya maneh aki mah tiba bala kita ngabohong katakutan udah berdiri ge percaya harus siap lagi dia mah pokoknya mah arek salat mah kontek siap ya ando pas naik sholat di konteks ini yang syakit ini aing ayo nomor sholat ada kawasi heula ada abdas sok namanya persiapan ingat ya kemarin siap lagi si Aki asup ke WC si ini ibu persiapan biasa bisa marah apa yang bisa marah karena di ucapan di sawasan malah makin uyah terus itu makin goreng bawang mandor dan cukup di bina gaya apa kalau komplit maka pengen segala rupa pas digoreng ke siapa nenek siap ki ya andika beruku siap udah bermaklum aki-aki mengusung tuan ya kabarnya kecelakaan anak Masya Allah. Ayo Gus beres ceritanya Gus ini. Aki ayah karasana ke ayah cina ini rasa naon aki asa cilok mampu bedi. Karasana. Bener banyak. Ini jadi samaraan mah ayah rasaan. Pokoknya gadis. Masya Allah. Hati-hati. Hati-hati jam. Pemuda ya. Ya, ada salam dikasih nanya lamun game ya, balik kalah. Jadi balik kalah ya Pak? Nani HP, nikah bukan laki. Ya, berawet nikah bukan laki. Lamun nikah, teangan calon laki itu satpam. Ya, perubahan aja udah jadi jaga apalagi kamu. Masya Allah. Udah satpam, hesa satpam ada Allah, jadi mau satpam. Santri, tak mau santri apa? Alim jelas. Garang kayu. Namun sebabnya pakai guru ke santri, orang lain aja udah ada lagi sudah ya. Neng. Wa mimman khalaqna ummatan yahduna bil haqqi wa bihi yahdun. Tadi di antara sekian banyak umat tetapi ayat yang dipasang dituduh Allah umat Kanjeng Nabi Muhammad naon ari pituduh teh
nya eta mun dihapikeun makhluk dituduh TL kali dituduh TL koja akum basarun rabbikum taman absar kali nafsi wa man amya fa'alaiha lamun mah ibu jalmi pas ketika dipasihan pituduh ku Allah pas ketika kenging ilmu ti Allah teras eta ilmu teh dimanfaatkeun